Oke, buat teman-teman yang bingung cara menentukan kapasitor pada mesin cuci 2 tabung, nah di sini bisa lihat itu 3 mikro, berarti untuk dinamo pengering mesin cuci ini 3 mikro, sedangkan untuk dinamo penggilingnya itu 11 mikro. Itu ada nameplate-nya tuh, bisa lihat di sini. Jadi teman-teman nggak perlu khawatir atau nggak perlu bimbang, di sini sudah ada keterangannya masing-masing untuk kapasitornya.